Ngarang ayuk tagi Kuki khulai paiba singna Sugnu Mayai shingda Chatharakhiba attack adu Ngasisu Makha Chathari. Kuki khulai paiba singna kaplakpa Mortar na Sugnu Mayai Leikai de leiba yum kaya Amang Thokhankhre. Ningsingba yabadi ngarang ayuk anganbada Kuki khulai paiba singna kapsilakpa 81mm Mortar cell oigani jingnaba ama Sugnu awang Leikai de leiba Sugnu thong mayadage. Moirang them radamohon jahi hufu mangai yumgi sumangda tasilaktuna pokhaibadage. Chauna Amang Thokhibane. Thawdok asigi matung tarakpada Kuki khulai paiba singna Sugnu Mayai khul tamna atat akham leitana nongmai kapsilakpadage khul ngakpa singna su khathanduna nongmai kapkhe nongmai kapnabagi thawdok adu ngasi nongalakpa fawba chathakhe ngarang athengba ahingda napat maningda leiriba lailoi fai Kuki khul romdagi mmg dresser round kaya so Sugnu Mayai khul tamna kapsilakhe Kuki khulai paiba singi maikaidagi thermal sensor amasong night vision yawba drone sizinaduna mi leiba mafam sing khangdoklaba tungda nongmai bomb amadi mmg sniper kaya lepa leitana kapsilakhe lepa leitana Chatharakhiba attack adugi paukhum oina khul ngakpa singna khut handuna nongmai round kaya kapkhe thawdok aduda Kuki khulai paiba singi maikaida asok apan mishimina yarongani haina panade adum oina mag Sugnuda khul ngakliba Meitei village volunteer singi maikaidade asok apan mishimina yawkhide Amaromda ngarang nungdang pung tara makai khara halakpa adwaida Kuki khulai paiba singna kaplakpa Mortar ama Sugnu Mayai Leikai de leiba yumlembam ibohalgi yumgi saidina tasinduna pokhaibada yum aduge saru khara Amang Thokhre thawdok adugi matangda yumbu yumlembam ibohalna hai Kuki khulai paiba singna lepa leitana Chatharakhiba attack asina maram oiraga Sugnugi miyam yumda leiba ngamnadre Kuki khulai paiba singna lailoi fai romdagi Sugnu tamna tatana attack Chatharakpagi yumda nupi angang leiba kibadagi safagadaba mafamsingda thaidoknakre maram aduna thoidokpa asok apan yahudabane karigumba yum asida mi leinaramlabade kari oiramkani haiba tamba ngamde lailoi faida leiriba Kuki khulai paiba sing ase laingangna takthokna bokhonabiyo hainasu mangna makha takhe nakal amaromda Sugnu Makha Leikai dasu Kuki khulai paiba singna kapsalakpa Mortar ama lambida pokhaibada lambi ga hek tainana leiba moirang them siwananda Meitei gi yumgi thongkal da khamba I-20 kargi selge saruk sing Amang Thokhe masida su natana Kuki khulai paiba singna kaplakpa sniper rifle na siwananda gi yum manungda thamba yotki upugi sarukta panduna Amang Thokhe